Mhla zingama-27 kuMbasa ngusuku oluyiholide kulelizwe. Phela usuku lokhetho lokuqala ngqa kulelizwe okwenza ukuthi lelizwe lingene embusweni wentando yabantu ngo-1994. Njengoba seyingama-26 iminyaka lelizwe langena entandweni yabantu, lolu suku luzogujwa kabuhlungu njengoba kume yonke into ezweni. Njengoba abantu bengakwazi nokunyakaza namalungelo abo asemthethwenisisekelo evinjwe ngumthetho wesimo esibucayi, i-State of Disaster Act. I-SABC iphume yayobuza abantu ukuthi bazizwa benjani kulolu suku lwenkululeko kodwa abazoligubha bengakhululekile. Lo ngumsebenzi wobugcisa ubonakalisa inkululeko yoMzantsi Afrika. Kumzekelo lweminyaka engama-70 uTata Nelson Mandela awanikela ngayo ubomi bakhe ukuze uMzantsi Afrika ungcamle kwintando yesininzi. Nangona olu suku libhiyozelwa phantsi kweemeko ezinzima kulo nyaka, uninzi lusanethemba. I feel optimistic about Freedom Day during lockdown because if we take a moment to imagine ourselves experiencing a global pandemic during apartheid times, it is a scary thought. Minyaka le uninzi beluthontelana ukuya kwiindawo zolonwabo kodwa kulo nyaka akubanga njalo. There's no denying that Freedom Day is a holiday that has so much significance and so much weight to South Africa's rich history. But we as South Africans are going to have to find creative and safe ways to celebrate this holiday in the times of COVID-19 and 2020. Isibhengezo sikamongameli sokuba kungabikho ntshukumo kweli ngeli xesha isizwe sizama ukulwa isifo secorona sibangela ukuba kuthi nkcwe kwindawo ngendawo. Ngoku inkululeko yeli ixhomekeke ekubeni uluntu lusebenzisane ngelokuzama ukulwa isifo secorona. Kwindaba ze-SABC ndinguNatasha Maqhuntulu ndiseBhayi.